Thangthang niphai 26 arni 26 number Duarbagori MAC constituency angkang Kalioni Angjok Terang LP School ahem 24 ajo habit ingnar tongran. Pirthe athak monit atum thekre nangji pulote education thekvek nangji. Lapen education ta foundation pen mesen nangji pen foundation jongsi mesen nangji pulote mesen LP School ahem do nangji. Do pulote thangnat akesiksak ta avelo. Sitame non abangke ladak Kalioni Angjok Terang LP School ahem ke batai batai lo habit ingnar kepaheno. Lapen boundary wall sitame phangno laplo. Lapen ladak Deithor Forest Sub Beat Officer Lawrence Phangcho sitame nanglanglo sitame ajo amat thekdun longledetlo puta rong asor atum pen thanpon. Sitame school abangke regular si class doponver, jongsi holiday ave pulote class abangke doponver puta puthot rong asor atum pen than lapen kitchen ahem ta chuningsi habit ingnar tongrailo. Boundary wall anta tonglaplo, lasi KAAC EM Richard Tokbi aphan chuningripon. Prapjin pen boundary wall abang repairing asonte mesenji puta chuningripon. Non amat ke Kalioni Angjok Terang LP School ahem office room si habit ingnar phangno chot. Mo ke school ahem amat phangnolo, phangno lapo pulote class en athai avedetpo puta rong asor atum pen thanpon. News Desk Report, Time News Diphu. Wala ke patumi nuvelo. Porphai la 11:40 aso lomi. Mane kehung paridal ke tong kali, amethang lut choksi lason pen ni dobon pusi kathang ho. Kalang dei. Anke boundary wall hau lo da pasi arkan jasi vanglo, anke thengni rong do, la cholo, chodet pensi. Anke lahai hormu ke-o. Lapen chodet ako det ahok pen bang hem bam pen ako chevang thusi ako lo anglong ni son wall mukha ke bang ho do. Non det ma, batai batai ta ladak laso school hem nangtong ma? Katheklong ke pene pen chuneng lo batai heni lo. Me aphrang de tip lo he, boundary wall la ka jiring pli an lo he. Kalang, la kalang. Pen te batai thom school hem ke no ke non pen batai heni lo. Tum batai heni dei. Chuneng ke ala kitchen ta heno lo la. Chuneng halaso khilki lo pene ma ke la lo ho. Pene ma ke no ason adu thu ben le. Oh, ante la nang kevang ke pulo wall nangtong pli na jalo budi. Oh, kevang lason wall nang doi rai si nang luchok ke ti Nang luchok. Mane ladak sang pini ne doma pu. Som si ke matha ni pini. Ama ke heno dak ke ti lo. Ante dak forest atum te bokhet do latum ta chevang lo ma ladak la pha. Tumi vang pusi pu neli theklongle tumi chevang ta. Tumi chevang dei. Ante lake ajo si ketong tong dei anerlo lason class dobom kevangve bo. Ave, anerlo chulom barkhat ke lapu saprit non la chelengpet. Batai heni thom thom dolo, osomar kaplung kaplung dolo. Seta school hem anerlo ma kevangve. Seta anung ve abang ke koson niom pen luchok ke ti. Kalang dei. Tangte nanglihin pen kopilo chuningri la forest atum aphan? Forest atum aphan chuningri mane pulo. Alang ta ajo si kevang vang alam po. Ahut adak pen jongsi vangle pulote nangplung pidun asonte. Oh, asonte meji pidal he. Ini ke school hem ke kedo lo hem ke kacha, school si dochot anung ve ke dode seta. Tame phang ho jong chot. Jongsi phangno laplo pulote osomar aphan lo than thai avedetpo. Oh, avedetpo. Alam he dei. Laso aphan pute la sar ta pini pute vang huso ke nang cherap ni ta meji. Ma la la. Lapen la boundary wall sitame puthot ako repairing. Hala EM sir aphan sitame. EM sir tumi si sudah pulang, school hem pamesen ni pute boundary wall abang ako na repairing do asonte meji. No ke vak laplo pulo ni long thom lo ke vak tang. Kalang, kalang. Lake ingnar ketong lok lo dei. Oh, la kaprek kali. Kaprek kali le. Si phang ho. Mane lang ke osomar ta kali, ako rong amonit le ketheng ta kali. Kali, kali. Ingnar ketong, mane theklong lo, theklong lo, kalang, kalang. Lang bang phone ko thai. Te dak na laso school along nangli arpu do ma managing along? Neli nong ke ave member chola. Ala dak Morsing Killing si nong ko ke. Kalang dei. President chobom. Nangli men chethan ji ma? Neli men Prodip Tisso. Nangli dak asor ma lo? Neli dak asor ma lo. Tumi nangve. Tumi nangve dei. Vangve. Vangve. Ante japu pensi vang dei. Ante la lason wall, boundary wall te phangno laplo ma? Tongrai dei. La class dobom ho ke nangpadikdar de bo? Padikdar de dei. Ante laso school hem ke dobom ma? Office, ina office room lo bo ladak ke. Ante nangtum phere ma pherere? Phere lo. Phere di. Setame la class dobom ahut ke vangve di. Ke nangmen ke? Ko-an class lo? Class 4. Oh, to.